Համաձայն են, բարի օր ու, սիրելիներ, հաճելի ունկնդրութիւն եւ անշուշտ անոնք, որոնք կը միանան մեզի Վանայ Ձայնի Facebook-ի էջով, մենք կը ներկայացնենք այս պահուս «Ճիշդ հնչենք» յայտագրի երկրորդ հանգրուանը։ Այսօր, սիրելիներ, Վանայ Ձայնի ստուդիոները ներս մենք պիտի հիւրընկալենք 12 աշակերտներ, իւրաքանչիւրը մէկ վարժարանէ, միայն վեցերորդ դասարանի աշակերտները կը մրցին իրարու դէմ, մենք բաժնած ենք երեք խումբերու, չորս, չորս, չորս։ Իւրաքանչիւր խումբէ մէկ աշակերտ պիտի անցնի երրորդ հանգրուան։ Այսինքն, այս հաղորդումի աւարտին երեք աշակերտներ պիտի անցնին վեցերորդ դասարանէն, ուրեմն երեք աշակերտներ կ'անցնին երրորդ եւ վերջին հանգրուան։ Ըսենք, որ նախ մեր յայտագիրը կը հովանաւորէ Մարաշ Հայրենակցական Միութիւնը, յատուկ շնորհակալութիւն, եւ սիրելիներ, ձեզի հետ են ձայնի հաղորդավար Յակոբը, ձայնի հաղորդավարներ Յակոբը, Անթոնին, Սեւակը եւ Հուրին։ Կ'անցնինք մեր յայտագրի գործադրութեան, միացէք մեզի, յուսով եմ, որ լաւ ժամանակ կ'անցնէք եւ անշուշտ հետաքրքրութեամբ կը հետեւիք մեր աշակերտներուն այսօրուան այս մրցումին։ Բարի եկած էք, ինչպէ՞ս էք։ Լաւ է ամէն մարդ։ Այո։ Խանդավառ։ Այո։ Քիչ մը վախ։ Այո։ Քիչ մը, քիչ մը։ Շատ լաւ։ Ծանօթանանք մեր աշակերտներուն։ Հրամմէ։ Անուն, մականուն, դպրոց։ Կարէն Եղեան, Մեսրոպեան բարձրագոյն վարժարան։ Կարէն պիտի, ով որ պիտի խօսի միկրոյին, պիտի մօտենայ։ Մօտեցիր։ Այո, մէկ հատ ալ ըսէ, Կարէն։ Կարէն Եղեան, Մեսրոպեան բարձրագոյն վարժարան։ Այո։ Սիրուն Յակոբեան, Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեճ։ Մայք Պարսումեան, Սուրբ Խաչ Հարպոյեան բարձրագոյն քոլեճ։ Մաթիու Իշխանեան, Վահան Թէքէեան վարժարան դպրոցը։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, սիրելիներ, մենք յայտագրի նախօրեակին վիճակաձգութիւն ըրինք եւ իւրաքանչիւր աշակերտ թիւ մը ընտրեց։ Առաջին չորսը հիմա հոս են, երկրորդ չորսը դուրսն են եւ քիչ ետքը կարգով, ուրեմն, երեք խումբերը պիտի ըլլան մեր ստուդիոներէն ներս։ Ուրեմն, իսկ բառերու պարագային, որպէսզի այսպէս աշակերտները իրենք ընտրած ըլլան իրենց բառերը, 12 պահարան պատրաստած ենք, իւրաքանչիւր պահարանի մէջ 10 բառ կայ։ Եւ, սիրելիներ, 10 բառ, ամենաշատ բառ հնչող բառը, բնականաբար, ճիշդ հնչող աշակերտը պիտի անցնի երրորդ հանգրուան։ Եւ ըսենք, որ եթէ պատահի, որ հաւասարին, ինչպէս առաջին հանգրուանին, հոս պատրաստած ենք աւելորդ բառեր, կը մրցին իրարու դէմ, մինչեւ որ մէկ աշակերտը յաղթէ, միւս աշակերտը չակերտուած պարտուի, ըսեմ, այսինքն, այս պարագային դուրս կը մնայ մրցումէն։ Լաւ, տղաք, ընտրեցէք ձեր պահարանները։ Մէկական գրիչ, իւրաքանչիւրը իր անունը թող գրէ պահարանին վրայ, միւս կողմ դարձուր պահարանը, միւս կողմ։ Այո, ետեւը անուն մականուն գրեցէք։ Դպրոց պէտք ունի՞նք գրելու։ Ես ունիմ դպրոցին անունը արդէն քովս, հարց չէ։ Կարեւորը անուն մականուն գրեցէք, որպէսզի գիտնանք, որ իւրաքանչիւր պահարան որ աշակերտին է։ Կարէն, դուն առաջինն ես, չէ՞։ Պիտի սկսինք։ Շատ լաւ։ Պատրա՞ստ ես։ Կարէն, պիտի մօտենաս միկրոյին խօսած ատենդ։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ քեզի, ուրեմն։ Կարէն Եղեան, Մեսրոպեան վարժարան, առաջին բառ։ Վերադարձ։ Վեւ, եչ, րա, այբ, թա, այբ, ռե, ցա։ Ռեով վերադարձը։ Շատ լաւ։ Երկրորդ բառը՝ հրդեհ։ Երբ որ կրակ կ'ըլլայ տեղ մը, հրդեհ կ'ըլլայ։ Հրդեհ։ Հրդեհ, այո։ Հո, րա, թո, եչ, հո։ Հրդեհը հուր կրակէն կու գայ, հոյով եւ թայով։ Երրորդ բառը՝ ստորագրել։ Սե, դուն, ո, Այո, Կարէն։ Ուրասար։ Հարց չէ, թող մնայ։ Պէտք է ըսես այլեւս։ Շարունակէ։ Րա, այբ, գիմ, ռէ, եչ, լիւն։ Ռէ, ստորագրելը։ Շատ լաւ։ Մօտեցիր հաճիս։ Միան, Անթոնի, ի՞նչ կ'ըսէիր։ Ո՞ր կողմ, դէպի այս կողմ, միւս կողմ։ Շատ լաւ, այսպէս, հոն նայելով, այո։ Հիմա եղա՞ւ։ Շատ լաւ։ Գանձանակ։ Գիմ, այբ, նու, ցօ, այբ, նու, այբ, գէն։ Ցա, գանձը ցայով է, չէ՞։ Հանդարտ, հանդարտ։ Սառնարան։ Սէ, այբ, րա, նու, այբ, ռէ, այբ, նու։ Ճիշդ է։ Փոթորիկ։ Փոթորիկ։ Փիւր, ո, թօ, ո, րա, ինի, գէն։ Ռէ, փոթորիկը ռէով։ Աղաչել։ Այբ, ղադ, այբ, չա, եչ, լիւն։ Ճիշդ է։ Փնտռել։ Փէն, նու, դուն, րա, եչ, լիւն։ Փիւր փնտռելը։ Թերեւս։ Իմաստ։ Թերեւս կ'երթամ, թերեւս ոչ։ Թա, եչ, րա, եչ, յուն, սէ։ Թոյով, ռէով թերեւսը։ Իսկ վերջին բառը սրինգ։ Նուագարանը, սրինգ։ Սէ, րա, ինի, նու, գիմ։ Ռէով սրինգը։ Սրինգը ռէով։ Ուրեմն, Կարէնը երկու բառ ճիշդ հնչեց։ Իսկ Կարէն, սիրտ մէջը կը դնենք եւ կը շարունակենք։ Յաջորդ աշակերտը Սիրուն Յակոբեան, Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեճէն։ Պատրա՞ստ ես, Սիրուն։ Այո։ Պիտի մօտենաս միկրոյին, հիմա որ կողմ թող մօտենայ, թէ այսպէս լաւ է, շատ լաւ, շատ լաւ։ Առաջին բառը, փափաք։ Փիւր, այբ, փիւր, այբ, քէ։ Ճիշդ է։ Համացանց, ինտերնետ։ Համացանց։ Հօ, այբ, մէն, այբ, ցօ, այբ, նու, ցօ։ Ճիշդ է։ Նախընտրել։ Նու, այբ, խէ, ըթ, նու, դուն, ռէ, եչ, լիւն։ Ճիշդ է։ Յօրինել։ Յի, օ, ռէ, ինի, նու, եչ, լիւն։ Ընծուղտ։ Ըթ, նու, ցա, ո, հիւն, ղատ, տիւն։ Ճիշդ է, ցայով է։ Նախագահ։ Նու, այբ, խէ, այբ, գիմ, այբ, հօ։ Օժանդակել։ Օ, ժէ, այբ, նու, թա, այբ, գէն, եչ, լիւն։ Քարոզ։ Քէ, այբ, լէ, ո, զա։ Փողկապ։ Ճիշդ էր բառը մինչեւ։ Փողկապ։ Փէն, ո, ղատ, գէն, այբ, պէ։ Դուրսը հնչեցինք աս բառը։ Բիւրով։ Բիւրով, հարց չէ։ Գծագրութիւն։ Գիմ, ձա, այբ, գիմ, լէ, ո, հիւն, թօ, ինի, հիւն, նու։ Ապրիս։ Ուրեմն, Սիրունը հնչեց ինը բառ։ Ապրիս, Սիրուն, մէջը դիր պահարանը, բառերը, եւ յաջորդ աշակերտը Մայք Պարսումեան, Սուրբ Խաչ Հարպոյեան վարժարանէն։ Պատրա՞ստ ես, Մայք։ Այո։ Շատ լաւ։ Քամերան լա՞ւ է, տղաք, Մայքին համար, շատ լաւ։ Թանգարան։ Թօ, այբ, նու, գէն, այբ, ռէ, այբ, նու։ Թանգարան ըսի, գիմով, գէնով չէ։ Յաջորդ բառը՝ պատճառ։ Պէ, այբ, տիւն, ճէ, այբ, ռա։ Ճիշդ է։ Եռագոյն։ Եչ, ռա, այբ, գիմ, ո, հի, նու։ Բացակայ, ճիշդ էր։ Փէն, այբ, ցօ, այբ, գէն, այբ, հի։ Յոգնակի։ Հի, ո, գիմ, նու, այբ, գէն, ինի։ Ապրիս։ Առաջնորդ։ Այբ, ռա, այբ, չէ, նու, ո, ռէ, թա։ Ճիշդ է։ Ճամբորդել։ Ճէ, այբ, մէն, փէն, ո, ռէ, թա, եչ, լիւն։ Ճիշդ է։ Խարդախ։ Խէ, այբ, ռէ, խարդախ։ Այո։ Խէ, այբ, ռէ, թա, այբ, խէ։ Ճիշդ է։ Խօսակցիլ։ Խէ, ո, սէ, այբ, գէն, ցօ, ինի, լիւն։ Խօսիլ ինչպէ՞ս կը գրես։ Կը պատահի, հարց չէ։ Վերջին բառը՝ չորցնել։ Չա, ո, ռէ, ցա, նօ, ցօ, նու, եչ, լիւն։ Ցոյով է, ճիշդ էր, սրբագրեցիր արդէն։ Ուրեմն, եօթը բառ։ Ապրիս, Մայք, այս բառն ալ քու տրցակիդ մէջ, քու պահարանիդ մէջ, ներողութիւն։ Կարգը հասաւ Մաթիու Իշխանեանին, Թէքէեան վարժարանէն։ Մաթիու, պատրա՞ստ ես։ Այո։ Շատ լաւ, յաջողութիւն քեզի։ Առաջին բառը կ'ըսէ։ Մայք, ասանկ։ Այո, քիչ մը մօտեցուր քեզի, տղաք, լա՞ւ է։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Առաջին բառը՝ ժամացոյց։ Ժէ, այբ, մէն, այբ, ցա, ո, հի, ցա։ Երկուքն ալ ցոյով, ցոյց տալ։ Լուրջ։ Լիւն, ո, հիւն, Ռ, Չ։ Ռ, Չ, ճիշդ է։ Զրուցել, խօսիլ, զրուցել։ Զ, Ռ, Ո, Յ, Ցո, Ե, Չ, Լյուն։ Ցո, Ե, Չ, Լյուն, ճիշդ է։ Լուսաւոր։ Լյուն, Ո, Յուն, Սա, Ի։ Լաւ, կը պատահի։ Շարունակէ, վերջացուր բառը։ Լյուն, Ո, Յուն, Սե, Հայբ։ Յուն, Ո, Ռ։ Կարեւոր։ Գեն, Այբ, Ռ, Ե, Չ, Այո, Մաթիու։ Վե, Ո, Ռ։ Յուն, Ո, Ռ։ Հօրաքոյր։ Հօ, Ո, Ռ, Այբ։ Հօրաքոյր։ Քիմ, Ո, Յի, Ռ։ Օ-ով, Քէ-ով։ Օրացոյց։ Օ, Նորէն կրնա՞ք ըսել, ալի։ Օրացոյց։ Ռ, Այբ, Ցո, Ո, Յի, Ցո։ Լրտես, լուր տանող բերող, լրտես։ Լյուն, Ռ, Դյուն, Ե, Չ, Սե։ Այո։ Մխիթարել։ Մեն, Խե, Ինի, Թա, Այբ, Ռ, Ե, Չ, Լյուն, Թոյով է։ Թոյով է։ Վերջին բառը՝ ծովափ։ Ծովափ ի՞նչ, Ծովափ, այսինքն, երբ որ ծով կ'երթաս, ծովը իր ափը կ'ունենայ, չէ՞։ Ծովեզերք, ափ, ծովափ։ Ծո, Վերջացուր։ Ձա, Օ, Վև, Այբ, Պեն։ Ծով ի՞նչպէս կը գրես։ Ո-ով, չէ՞, ծովը։ Ափն ալ բիւրով։ Ծով եւ ափ, ծովափ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն Մաթիուն հնչեց չորս բառ։ Այս խումբէն Սիրունը կ'անցնի։ Սիրուն, ծափահարեցէք, անշուշտ, ծափահարեցէք ձեր ընկերուհին, Սիրուն Յակոբեան, ինը բառ։ Շատ լաւ, սիրելիներ, մենք քանի մը վայրկեան դադար կ'առնենք եւ երկրորդ խումբը կը դիմաւորենք։ Մեր սեղանի, մեր հոգու կանչն է արդար ու համը մեր բերանի, մեր լեզուն ծուխն է մեր տան, մեր կշիռն աշխարհի մէջ, նա աղն է մեր ինքնութեան, էութեան խորհուրդը մեր։ Մեր լեզուն արիւնն է մեր, արիւնից աւելի թանկ, մեր բուրմունքն ու գոյնն է մեր, մեր լեզուն։ շարունակենք մեր հաղորդումը։ Երկրորդ խումբի աշակերտները արդէն Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս կը գտնուին։ Ծանօթանանք մեր աշակերտներուն, անոնք, որոնք նոր միացան, ըսեմ, որ վեցերորդ դասարանի երկրորդ հանգրուանն ենք, սիրելիներ, եւ հիմա արդէն երկրորդ խումբը մտաւ։ Առաջին խումբէն ուրեմն, Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեճէն Սիրուն Յակոբեանը անցաւ երրորդ հանգրուան։ Ծանօթանանք մեր աշակերտներուն, անուն, մականուն եւ դպրոց։ Սեզար Մարաշլեան, Սրբոց Հռիփսիմեանց վարժարան։ Շատ լաւ։ Ալեք Նեմշեհիրլեան, Մելանքթոն եւ Հայկ Արսլանեան, Ճեմարան։ Այո։ Դեյվիդ Չոբանեան, Մխիթարեան վարժարան։ Հրանդ Կիրակոսեան, Կեդրոնական բարձրագոյն վարժարան։ Բարի եկած էք, պատրա՞ստ ենք։ Այո։ Այո։ Շատ լաւ։ Ընտրեցէք ձեր պահարանները, իւրաքանչիւրը մէջէն պահարան մը թող ընտրէ։ Գրիչ առէք մէկական, ձեր անունները գրեցէք վրան։ Ձեր անունը։ Ո՞ր մէկ կողմը։ Ետեւը դարձուցէք, այո, կռնակը, այո։ Շատ լաւ։ Սեզար, պատրա՞ստ ես։ Այո։ Ուրեմն Սեզար Մարաշլեան, Հռիփսիմեանց վարժարանէն։ Շատ լաւ։ Սեզար առաջին բառը կ'ըսէ. հրապարակ։ Ի՞նչ կը նշանակէ։ Այսինքն, իւրաքանչիւր քաղաքապետարան իր հրապարակը կ'ունենայ։ Մենք Պուրճ Համուտը հրապարակ ունինք, չէ՞, ուր կ'ըլլայ քաղաքապետարան, որ հրապարակ կ'ըսենք։ Հօ, րէ, այբ, պէ, այբ, րէ, այբ, կէն։ Ճիշդ է։ Կառոյց։ Շէնքը կառոյց է, կառոյց։ Կէն, այբ, րա, ո, յ, ցօ։ Ապրիս։ Վերջացնել։ Վեւ, եչ, րէ, չէ, այբ, ցօ, նու, եչ, լիւն։ Ճիշդ է։ Ստորագրել։ Սէ, տիւն, ո, րէ, այբ, գիմ, րէ, եչ, լիւն։ Ճիշդ է։ Մահափորձ։ Մէն, այբ, հօ, այբ, փիւր, ո, րէ, ցա։ Ճիշդ է։ Ցանկապատ։ Ի՞նչ կը նշանակէ։ Ցանկապատ։ Երբ որ դուն պարտէզ կ'ունենաս, պարտէզին այսպէս երկաթ կը դնեն կամ տախտակ մը, ատի ցանկապատը կ'ըլլայ, որ անկէ անդին պարտէզը, անկէ միւս կողմը տունը կ'ըլլայ։ Ցանկապատ։ Ցա, այբ, նու, կէն, այբ, պէ, այբ, տիւն։ Ցոյով ցանկապատը։ Պատառաքաղ։ Պէ, այբ, տիւն, այբ, րէ, այբ, գիմ, այբ, ղադ։ Պատառը ռայով կը գրես, չէ՞։ Եւ քէյով անշուշտ քաղելը։ Շատ լաւ։ Ուրիլ։ Ո, յուն, րա, ինի, լիւն։ Ճիշդ է։ Առանձին։ Այբ, րէ, այբ, նու, ցօ, ինի, նու։ Ռայով, ցայով առանձինը։ Վերջին բառը՝ մնացորդ։ Մէն, նու, այբ, նորէն կրնա՞ք ըսել։ Մնացորդ։ Մնացորդ։ Այբ, ցա, ո, րէ, տա։ Ցօ։ Շատ լաւ։ Ի՞նչ է մնացորդ։ Կը նշանակէ աւելցած, մնացորդը։ Ինչ որ մնացած է, այսինքն։ Շատ լաւ։ Վեց բառ։ Ուրեմն Սեզարը հնչեց, վեց բառ։ Ասի քովդ պահէ։ Ալեք, Ալեք Նեմշեհիրլեան, Մելանքթոն եւ Հայկ Արսլանեան, Ճեմարան։ Պատրա՞ստ ես, Ալեք։ Այո։ Ապրիս տղաս։ Շատ լաւ։ Գրագէտ։ Քիմ, Ռէ, Այբ, Քիմ, Է, Դուն։ Ճիշդ է։ Դեղարան։ Թա, Եչ, Ղադ, Այբ, Ռէ, Այբ, Նու։ Ճիշդ է, միայն պիտի մօտենաս միկրոյին, հա՞։ Ասո՞վ։ Այ, քիչ մը ետեւ, ատքան մօտ չէ։ Այ, այսպէս։ Գանգատ։ Քիմ, Այբ, Նու, Քիմ, Այբ, Դուն։ Ճիշդ է։ Լաւատես։ Լուն, Այբ, Հուն, Այբ, Դուն, Եչ, Սէ։ Ծանուցում։ Ձա, Այբ, Նու, Վո, Հուն, Ցո, Վո, Հուն, Մեն։ Ճիշդ է։ Աղօթարան։ Այբ, Ղադ, Օ, Թա, Թո, Այբ, Ռէ, Այբ, Նու։ Շատ լաւ, կը ներես, ատի չեմ կրնար ճիշդ հաշուել։ Յաջորդը՝ համաձայն։ Հո, Այբ, Մեն, Այբ, Ցա, Այբ, Հի, Նու։ Պատմութիւն։ Բէ, Այբ, Դուն։ Այ, դուն շարունակէ, տղաս, այ։ Մեն, Վո, Հուն, Թո, Ինի, Հուն, Նու։ Օդանաւ։ Օ, Թա, Այբ, Նու, Այբ, Հուն։ Հետեւիլ։ Հո, Եչ, Այո։ Դուն, Եչ, Հուն, Ինի, Լուն։ Ճիշդ է։ Ինը բառ։ Եղանի, ատիկա ճիշդ է։ Վախեցայ։ Նորէն շատ լաւ է, բայց ապրիս։ Կարգը հասաւ Դեյվիդին։ Դեյվիդ, առաջին բառը կ'ըսէ Դեյվիդին։ Արտօնել։ Այբ, Ռա, Դուն, Վո, Նու, Եչ, Լուն։ Օ-ով։ Մտահոգ։ Մեն, Դուն, Այբ, Հո, Վո, Քիմ։ Քիմ։ Ճիշդ է, ճիշդ է, ճիշդ է։ Մի փոխեր, ճիշդ է։ Մտահոգը ճիշդ է։ Քիմով է։ Ուրեմն, հովանոց։ Հո, Հուն, Այբ, Նու, Վո, Ցա։ Վոյով, ցոյով։ Բախտաւոր։ Փուր, Այբ, Խէ, Թա, Այբ, Հուն, Օ, Ռէ։ Փենով, դունով, խեյով, հուն, վո, ռէ։ Ղեկավար։ Ղադ, Եչ, Դուն, Այբ, Հուն, Այբ, Ռէ։ Ղադ, Եչ, Գեն, Այբ, Վեւ, Այբ, Ռէ։ Օգտակար։ Օ, Քիմ, Դուն, Այբ, Գէն, Այբ, Ռէ։ Ճիշդ է։ Գոգնոց։ Գիմ, ո, գիմ, նու, ո, ցո։ Ճիշդ է։ Վայրենի։ Վեւ, Այբ, Հի, Ռա, Եչ, Նու, Ինի։ Ռէով։ Վարդապետ։ Վեւ, Այբ, Ռէ, Թա, Այբ, Պէ, Եչ, Տիւն։ Ապրիս։ Վերջինը, օդաչու։ Pilot, օդանաւ քշող, օդաչու։ Օ, Թա, Այբ, Չա, Ո, Յուն։ Ապրիս։ Ուրեմն, մեկ, հինգ բառ։ Ապրիս, Դեյվիդ։ Դեյվիդը հնչեց, հինգ բառ, այս ալ քու բառերդ են, եւ միջալոց Դեյվիդը սերլի Մխիթարեան վարժարանէն էր։ Իսկ վերջին աշակերտը այս խումբին՝ Հրանդ Կիրակոսեան, Հայ Աւետարանական Կեդրոնական Բարձրագոյն վարժարանէն։ Պատրա՞ստ ես, Հրանդ։ Այո։ Նախաճաշ։ Նու, Այբ, Խէ, Այբ, Ճէ, Այբ, Շա։ Հռչակաւոր։ Հո, Ռա, Չա, Այբ, Գէն, Այբ, Յուն, Ո, Ռէ։ Ճիշդ է։ Ահագին։ Գիտես իմաստը։ Այո։ Այբ, Հո, Այբ, Գիմ, Ինի, Նու։ Դիտողութիւն։ Մէկ երբ որ բան մը կ'ըսէ քեզի, դիտողութիւն կ'ընէ։ Այո։ Թա, Ինի, Տիւն, Ո, Ղադ, Ո, Յուն, Թո, Ինի, Յուն, Նու։ Ապրիս։ Արտակարգ։ Այսինքն, կարգ, այսինքն, այդ վիճակէն դուրս, արտակարգ։ Այբ, Ռէ, Տիւն, Այբ, Գէն, Այբ, Ռէ, Գիմ։ Ապրիս։ Անդարձ։ Անդարձ։ Կ'երթայ, անգամ մըն ալ չվերադառնար։ Անդարձ։ Ներսը ըրինք։ Այբ, Նու, Թա, Այբ, Ռա, Ցո։ Ռեցա։ Կեց։ Ի՞նչ։ Լաւ։ Վնաս չէ։ Կը շարունակենք։ Կրնաս հաւասարիլ դեռ։ Փորձառու։ Փուր, Ո, Ռէ, Ցա, Այբ, Ռէ, Ո, Յուն։ Ռա։ Յաջորդ բառը՝ արգելք։ Այբ, Ռէ, Գիմ, Եչ, Լիւն, Գէ։ Յարձակում։ Յի, Այբ, Ռէ, Ցա, Այբ, Գէն, Ո, Յուն, Մէն։ Կուռք, ան որ կը պաշտեն, հայոց պատմութեան մէջ սորվածքը, կուռքեր կը պաշտեն, արձան։ Կեն, Վոհիւն, Ռէ, Քիմ։ Ռայով, Քեյով կուռքը։ Շատ լաւ, ուրեմն Հրանդը հնչեց եօթը բառ, աս խումբէն կ'անցնի Ճեմարանէն Ալեք Նեմշէհրեանը։ Եղաւ, կրնաք ծափահարել ձեր ընկերոջ։ Ապրիս Ալեք, ապրիք բոլորդ, շատ լաւ հնչեցիք։ Հետս տանիմ ասիկա։ Կրնաս հետդ տանիլ, տղաս, այո, կրնաս տանիլ։ Եւ երկրորդ չեմ ուզեր մէկ աս բառի Այո։ մարդոց խանգարել, բայց ձեր վառարանը քիչ մը անանկ ձայներ կ'ընէր կոր։ Այո, ձայն կը հանէ, տղաս, վնաս չունի։ Շատ լաւ։ Մենք առնենք դադար եւ երրորդ խումբը պիտի հիւրընկալենք։ Դարեր եկել ու անցել, բայց դու չես մոռացվել։ Մայր ես եղել մեր ազգին, քեզնով ենք հպարտացել։ Ծագել ես մեր դաշտերում եւ տվել մեզ լոյս, բխել ես մեր սրտերում, հաղորդել մեզ հոյս։ Դու իմ սրտին միշտ հարազատ մայրենի լեզու, քո սերդ միշտ վառ կը մնայ իմ սրտի խորքում։ Շատ ազգեր են դարեր փորձել, որ քեզ հանել մեր սրտերից, եկել անցել իրենք կորել, իսկ դու ծաղկել Սուրբ Մաշտոցից, զուր խօսքեր են քեզ հանել Սուրբ Թադէի վանքից, լոկ երազ է բաժանել Արարատեան դաշտից, քեզնով ենք մենք դարեր պահել մեր վանքերը հաստատուն, քեզնով ենք միշտ մենք պահպանել հայոց ազգը սփիւռքում։ Մայրենի լեզու անմահ ես անմահ, ապրիր մեր սրտում մինչ հավերժ, զաւակներդ քո հզօր են հզօր, քեզնով միշտ պիտի ապրեն։ Շատ ազգեր են դարեր փորձել, որ քեզ հանել մեր սրտերից, եկել անցել իրենք կորել, իսկ դու ծաղկել Սուրբ Մաշտոցից, զուր խօսքեր են քեզ հանել Սուրբ Թադէի վանքից, լոկ երազ է բաժանել Արարատեան դաշտից, քեզնով ենք մենք դարեր պահել մեր վանքերը հաստատուն, քեզնով ենք միշտ մենք պահպանել հայոց ազգը սփիւռքում։ Մայրենի լեզու անմահ ես անմահ, ապրիր մեր սրտում մինչ հավերժ, զաւակներդ քո հզօր են հզօր, քեզնով միշտ պիտի ապրեն։ Մայրենի լեզու անմահ ես անմահ, ապրիր մեր սրտում մինչ հավերժ, զաւակներդ քո հզօր են հզօր, քեզնով միշտ պիտի ապրեն։ Կը շարունակենք մեր հաղորդումը Վանայ Ձայնէն, սիրելիներ, հովանաւորութեամբ Մարաշ Հայրենակցական Միութեան։ Այսօր, ճիշդ ընչենք, յայտագրի երկրորդ հանգրուանն է, վեցերորդ դասարանի աշակերտները կը բերեն իրենց մասնակցութիւնը։ Ուրեմն մինչեւ այս պահուս երկու աշակերտներ անցան երրորդ հանգրուան, ուրեմն առաջին խումբէն, ներողութիւն, առաջին խումբէն Սիրուն Յակոբեան, Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեջէն, եւ քիչ առաջ, ուրեմն երկրորդ խումբէն, ով անցաւ, Ճեմարանէն Ալեք Նեմշեհիրեանը։ Ուրեմն, սիրելիներ, հիմա քիչ առաջ տղոց խումբ էր, հիմա աղջիկներու խումբ է, կարծէք, բայց անշուշտ դիտմամբ չէ եղած, իրենք վիճակաձգութեամբ իրենց թիւերը ընտրեցին, հիմա աղջիկները կը մասնակցին։ Ուրեմն, իւրաքանչիւրը իր անունը թող ներկայացնէ եւ վարժարանին անունը։ Միկրոյին հաճիս մօտեցիր եւ անուն մականուն դպրոցը ըսէ։ Անայ Տալտալեան, Ազգային Միացեալ Վարժարան։ Սերլի Գինոսեան, Շամլեան Թաթիկեան։ Սիրենա Հատտատ, Հայ Աւետարանական քոլեջ։ Մեղրի Դուդաքլեան, Յառաջ Ազգային։ Շատ լաւ։ Պատրաստ էք, աղջիկներ։ Այո։ Ընտրեցէք ձեր պահարանները։ Վրան գրեցէք ձեր անունները, գրիչ առէք, դարձուցէք ետեւը։ Անուն մականուն գրեցէք, այո։ Կամաց, կամաց։ Ուրեմն վերջին խումբն է, սիրելիներ, եւ արդէն մենք կ'ունենանք երեք աշակերտներ, որոնք պիտի անցնին երրորդ եւ վերջին հանգրուան։ Շատ լաւ։ Անահիտ, պատրաստ ես։ Այո։ Հանդարտ, հանդարտ։ Շունչ առ։ Ապրիս։ Անահիտ, առաջին բառը՝ շղթայ։ Շ, ղատ։ Այո, ինծի նայ, ինծի նայ։ Թօ, այո։ Այբ, յի։ Ճիշդ է։ Վարչապետ։ Վեւ, այբ, ռէ, չա, այբ, պէ, եչ, տուն։ Ճիշդ է։ Խորագիր։ Այսինքն, յօդուած մը կամ գրութիւն մը իր խորագիրը կ'ունենայ։ Խէ, ո, ռէ, այբ, գիմ, ինի, ռէ։ Ապրիս։ Որդեգրել։ Ո, ռէ, թա, եչ, քէ, ռէ, եչ, լուն։ Գիմ, գրել, որդեգրել։ Յաջորդ բառը։ Յանձնել։ Ես քեզի այս գործը կը յանձնեմ։ Հօ։ Շարունակէ։ Այբ, նու, ցա, նու, եչ, լուն։ Յի է։ Գիտես, չէ՞, յի է։ Յարութիւն։ Յի, այբ, ռէ, ո, յուն, թօ, ինի, յուն, նու։ Հիմնադիր։ Հօ, ինի, մէն, նու, այբ, թա, ինի, ռէ։ Ճիշդ է։ Ծանրութիւն։ Ձա, այբ, նու, ռէ, ո, յուն, թօ, ինի, յուն, նու։ Ճիշդ է։ Սովորական։ Սէ, ո, վեւ, ո, ռէ, այբ, գէն, այբ, նու։ Վերջին բառը՝ ննջարան։ Նու, նու, չէ, այբ, ռէ, այբ, նու։ Ապրիս։ Ուրեմն Անահիտը հնչեց ութը բառ։ Շատ լաւ։ Ութը գրեցինք։ Յաջորդը, աս բառը քուկդ է պահարանը։ Ուրեմն Սերլի Գինոսեան, Հայ Աւետարանական Շամլեան Թաթիկեան վարժարանէն։ Սերլի, պատրաստ ենք։ Այո։ Շատ լաւ։ Առաջին բառը կ'ըսէ յատակ, ջուրին յատակը։ Յի, այբ, տուն, այբ, գէն։ Ճիշդ է։ Թանկագին։ Թօ, Այբ, Նու, Կէն, Այբ, թանկագին։ Քիմ, ինի, նու։ Ապրիս։ Բարելաւել։ Բարելաւել։ Փէն, Այբ։ Թող մնայ, վերջը։ Այո։ Բարելաւել։ Րէ, Եչ, Յուն, Վոհուն, Եչլուն։ Տառերը սխալ, տեղերը սխալ ըսիր, որովհետեւ Փէն Այբ Րէ Եչ, Լուն Այբ, Յուն Եչ, Լուն։ Շատ լաւ։ Յաջորդը։ Խառնուրդ։ Խառնուրդ։ Խէ, Այբ, Րա, Նու, Վօ, Յուն, Րէ, Թա։ Ապրիս։ Մասնակցիլ։ Մէն, Այբ, Սէ, Նու, Այբ, Կէն, Ցօ, Ինի, Լուն։ Ճիշդ է։ Օգոստոս։ Օ, Քիմ, Վօ, Սէ, Տուն, Վօ, Սէ։ Ապրիս։ Հետեւաբար։ Յօ, Եչ, Տուն, Եչ, Յուն, Այբ, Փէն, Եչ, Րէ։ Այբ Րէ, հետեւաբար։ Ճիշդ հնչեցիր, բայց դեռ հարց չէ։ Շարունակենք։ Իւրաքանչիւր։ Իւրաքանչիւր։ Այո։ Ինի, Յուն, Րէ, Այբ, Քիմ, Այբ, Նու, Չա, Ինի, Յուն, Րէ։ Քէ։ Իւրաքանչիւրը քէով։ Քառորդ։ Քէ, Այբ, Րա, Վօ, Րէ, Թա։ Ապրիս։ Վերջին բառը, կարծեմ, պէտք է փոխենք, որովհետեւ քիչ առաջ հարցուցինք, կրկնութիւն եղեր է, ես հոսկէ բառ մը կը փնտռեմ։ Հրացան։ Զէնք, հրացան։ Յօ։ Այո։ Րէ, Այբ, Ձա, Այբ, Նու։ Ցօ, ցան, հրացան։ Շատ լաւ, ուրեմն, մէկ, երկու, երեք, չորս, վեց բառ։ Ապրիս, Սերլի, Սերլին հնչեց, վեց բառ, Սերլին Շամլեան Թաթիկեան վարժարանէն։ Ուրեմն, Սերենա Հադդադ, Հայ Աւետարանական քոլեճ։ Պատրա՞ստ ես։ Միկրոն հեռու է, տղաք, մօտեցնեմ, թէ լաւ է։ Թող մնայ։ Շատ լաւ։ Բռնուիլ։ Աթոռին կը բռնուիս։ Բռնուիլ։ Փէն։ Րա, Նու, Վօ, Յուն, Ինի, Լուն։ Ապրիս։ Գիտակից։ Այսինքն ես գիտեմ, կը հասկնամ, գիտակից եմ։ Ց, գիտակից։ Ց, գիտակից։ Գիտակից։ Քիմ, Ինի, Տուն, Այբ, Կէն, Ինի, Ցօ։ Ճիշդ է։ Գովասանք, գովել, գովասանքներ ընել։ Քիմ, Վօ, Յուն, Այբ, Սէ, գովասանք, Այբ, Նու, Կեն։ Վեւով, քեյով, գովասանք։ Դասախօս։ Դասախօս։ Դա, այբ, սե, այբ, խե, օ, սե։ Դրամասէր։ Դրամը սիրող։ Դա, րե, այբ, մեն, այբ, սե, է, րե։ Ապրիս։ Բարերար։ Մէկը որ դրամ կու տայ, բարերար։ Սփոնսըր։ Բարերար։ Բարերար։ Բեն, այբ, րա, եչ, րե, այբ, րե։ Առաջինը ռե է։ Երգահան, երգ հանող, երգահան։ Եչ, րե, գիմ, այբ, հո, այբ, նու։ Զղջալ։ Զղջալ։ Զա, ղադ, ջե, այբ, լիւն։ Անտարբեր։ Այբ, անտարբեր։ Այբ, նու, դուն, այբ, րե, բեն, եչ, րե։ Ապրիս։ Թիկունք։ Թիկունք։ Թա, ինի, գեն, ֆո, հուն, նու, քե։ Թոյով թիկունքը։ Մէկ, երկու, երեք, եօթը բառ ալ։ Ուրեմն Սերենան հնչեց։ Ապրիս, Սերենա։ Վերջին աշակերտուհին Մեղրի Դուդակլեան, Ազգային Յառաջ Գալուստ Կիւլպէնկեան վարժարանէն, Այնճարէն։ Պատրա՞ստ ես։ Այո։ Շատ լաւ, Մեղրի, առաջին բառը կ'ըսէ՝ հիմնական։ Հիմնական, հի, ինի, մեն, նու, այբ, գեն, այբ, նու։ Հո, հիմնական։ Հոյով։ Երկրորդ բառը՝ զօրութիւն։ Զա, օ, րե, ո, հուն, թօ, ինի, հուն, նու։ Ապրիս։ Դաստիարակ։ Դաստիարակ։ Թա, այբ, սե, դուն, ինի, այբ, րե, այբ, գեն։ Ապրիս։ Չափահաս։ Adult, չափահաս։ Չափահաս, չա, այբ, փեն, այբ, հո, այբ, սե։ Չափ, չափել։ Բիւրով։ Շատ լաւ։ Հեռաձայն։ Հեռաձայն։ Հո, եչ, րա, այբ, ցա, այբ, հի, նու։ Ճիշդ է։ Գրասենեակ։ Գիմ, րե, այբ, սե, եչ, նու, եչ, այբ, գեն։ Ապրիս։ Յուսահատ։ Յուսահատ, հո, ո, հուն, սե, այբ, Հօ, այբ, դիւն։ Դուրսը հնչեցինք, հիով յոյս բառէն կու գայ, չէ՞։ Յուսահատ, յոյսը կտրուած, կը պատահի։ Կանգնիլ, ոտքի կենալ, կանգնիլ։ Կեն, այբ, նու, գիմ, նու, ինի, լիւն։ Ապրիս։ Շրջանակ։ Շա, րե, ջե, այբ, նու, այբ, գեն։ Ապրիս։ Մէկ բառ մնաց, քանդել։ Գիմ, այբ, նու, թա, եջ, լիւն։ Քե, քանդելը։ Շատ լաւ։ Մէկ, երկու, երեք, չորս, վեց բառ ալ։ Մեղրին հնչեց, միայն քու բառերդ միայն ստուգեմ, քանի էր, եօթը ճիշդ էր։ Վեց, իսկ այս խումբէն Անահիտ Տալտալեանը կ'անցնի, որ ութը բառ հնչեց, ապրիս, ծափենք Անահիտին, ապրիս Անահիտ։ Եւ սիրելիներ, այսպիսով մեր հաղորդումը հասաւ իր աւարտին, յիշեցնենք ուրեմն, վեցերորդ դասարանին երեք աշակերտները, որոնք անցան երրորդ եւ վերջին հանգրուան, Սիրուն Յակոբեան, Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեճ, Ալեք Նեմշեհիրլեան, Մելանքթոն եւ Հայկ Արսլանեան ճեմարան եւ Անահիտ Տալտալեան, ուրեմն միացեալ, ազգային միացեալ վարժարան։ Եւ այսպիսով, շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք մեր ձայնի հաղորդավարներուն, Անթոնին, Յակոբին, եւ անշուշտ, սիրելիներ, մեր հովանաւոր, ուրեմն մեր հովանաւորին Մարաշի հայրենակցական միութեան եւ շնորհակալութիւն ծնողներուն, ուսուցիչներուն, բոլոր վարժարաններուն, որոնք ոչ միայն ընդառաջեցին մեր այս մրցումի մասնակցելու հրաւէրին, նաեւ իրենք անձամբ ներկայ գտնուեցան, որպէսզի հսկեն եւ հետեւին յայտագիրին։ Յաջողութիւն բոլորին եւ ձեզի հետ Տէրհուրին, բարի շաբաթավերջ, ցտեսութիւն։